Нам улууһун Эҥсиэли хаһыатыгар «Мин олоҕум барыбыт олохпут этэ» диэн төбөлөөх 1937 сылтан өйгө хатана сылдьар сурулла илик романтан быһа тардыы диэн дьикти быһаарыылаах айымньы бэчээттэнэр. 1942 сыл иэдээннээх сут сэрии алдьархайа. Холкуоһунай интернат холкуос ас биэрбэккэ сабыллан, өлө сыһан, хата дьолго судаарство интернатыгар ылыллан, онно да өлө сыһан, маҥнайгы кылааһы үчүгэйинэн бүтэрэн холкуоспар Уһун Күөлгэ бардым. Бырааккын Борокуоппайы бэҕэһээ аҕалбыттара, дьааһылаҕа хоргуйан өлбүт дэстилэр. Таһырдьа ытаан ыгыллаҥныырым быыһыгар титииги көрдүм. Ис тиибигэр ыалдьыбыттар диэн биһиги ыалы ити титииккэ олордубуттара. Саха сыарҕалара бааллара, онно сытарбыт. Арай ийэм миигин көтөҕөн ылан аҕам сыарҕатыгар сытыарда, оҕоҥ куһаҕан буолбут диэтэ. Ас суох этэ, тугу аһыырбыт буолла. Аҕабыт таҥаска суулаан көмө тахсан истэҕинэ ийэм «Оҕобун ханна илтэҥ?» диэн сарылаат, сыарҕаҕа умса түһэн ытаабыта. Ыал кэрийиитэ баара. Ыал тугу аһатыай? Ол сылдьан суолга тоҥон өлөллөрө буолуохтааҕын курдук этэ. Ыал кэринэ атын нэһилиэккэ, атын оройуоҥҥа баран хаалаллара, ирдээбэт этилэрэ. Бу холкуоска 1944 сылларга 57 киһи хоргуйан өлбүтэ. Биир киһи олоҕо барыбыт олоҕо, дойдубут олоҕо буолара уһун үйэни кытта ситимнээх. Ол эрэн уһун үйэлээх эрэ барыта кырдьар сааһыгар ону туоһулуур кыахтаах буолбат эбээт. Оттон бу саха уйанын-хатанын, дьолун-соргутун тургуппут сүүрбэһис үйэ эндирдээх суолунан айаннаан кэлэн, сүүрбэ биирис үйэ устун тэҥҥэ хаамсан иһэр, этинэн-хаанынан билбитин хайдах баарынан суруйарга холонор киһи кимий? Кини Чөҥөчөк диэн айар ааттаах быйыл саас 92 сааһын туолар Иван Афанасьевич Бубякин диэн Нам улууһун ытык бэлиэ киһитэ, Сэбиэскэй Союз култууратын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, ырыа айааччы, кыраайы үөрэтээччи. 1960 сыллаахха Намҥа музыкальнай оскуоланы төрүттээн аспыт хоровик дирижер идэлээх киһи. Дьиэтигэр көрдөрүү буолан турар эркиҥҥэ элбэх кинигэлэри таһынан күөрчэх ытыктара, хаамыскалар, хабылыктар атыыга ананан кэккэлээн тураллара кини олоххо көҕө уҕараабакка сайда, төлөннүрэ турарын кэрэһэлииллэр. Уус Алдан Өнөрүн нэһилиэгэр Хаччаака диэн алааска. Ону ол эһэм буоллаҕына дьиҥнээх судаарыскай оҕото эбит. Кэлэн баран саха дьүөчэтин кэргэн ылан баран, оҕолордоон баран бараары чэ миигин кытта барыс диэбит. Ээ ол ханна үөнэ туга барыахпын хаалабын диэбит. Онон бэйэтэ бара хаалбыт. Ол оҕолоро-тан дьэ биирэ мин эһэм буолар. Иннокентий Константинович диэн. Ол кини кыстык дьиэтигэр онно төрөөбүтүм. Ол кыстык дьиэтин балаҕаныгар өссө хаһан эрэ хаартыскаҕа түспүппүт, ол баар. Эн дьэбэйэҕин хас саастааххыттан өйдүүгүнүй? Аҕам өлбүтүн өйдүүбүн. Ол арааһа түөттээҕин эбитим дуу, өссө кыра эбитим дуу. Онно буоллаҕына хоргута хомойо диэни билбэт киһи эбиппин. Биир Мыссыйа диэн уол баар этэ дьукаах боҕо курдук оннун оонньуу сылдьар этибит. Ону ол эһэм аах, абаҕам аах бааллар этэ. Ону өйдүүбүн. Ол аҕабын туохха буор муостаҕа аҕалан бараннар тугу хардаҕаһы уураллар эбит манна көхсүгэр. Уол ууран бараннар сууйбуттарын ону өйдүүбүн. Маачаҕа аҕаламмытым. Ону ол сүөһүлээхтэр, астаахтар син элбэх үс оҕолоох оҕо буоллахпыт дии. Инньэ оҕолору көрүөххэ наада. Инньэ ийэм кэргэн таххан первый суоха кэлбитэ. Ол кэлбитин кэннэ дьэ суут буолар. Дьэ суут буолан эрэй бөҕө. Ону ол уончалаахпар киирбитим оскуолаҕа. Холкуоһунай интернакка диэн биэрбиттэрэ государственнай интернат бүтэн хаалбыт. Онно ас аҕалбаккалар оҕолору кыһын ортото ыһаан испиттэрэ. Мин буоллаҕына биир уоллуун үөрэхтэрэ үчүгэй диэннэр государственнай интернакка ыллылар, атыттары буоллаҕына дойдуларыгар ыыттылар. Ким билэр дьонноох онно олорун диэтилэр. Ону бары сутаан олорор дьон дьонноро да суох хайыахтара төннүбүттэрэ. Олор буолла тиийэн бараннар икки ый иһинэн хоргуйан өлбүттэрэ. Ол оҕолор. Ол государственнай интэринээппитигэр оҕолор өлөллөр этэ. Мин аттыбар сытар оҕо оччо ис таҥас суох сыгынньаан сиргэ төкүнүйэ сытарын харайбыттара. Онтон иккис күнэ мин илиибин бырдыккинэн баран кыайан саппакка бырдыккинэбин өссө мэйтэй буолабын наһаа итииргиир курдук. Онон дьахтар саҥата эттэ: «Бүгүн бу бэйэкин өлөөрү күммүт, хааһыта эбийэххэ» дии саҥата иһиттим. Онтон дьэ хайта эппиттэрин иһин олох өйдөөбөппүн. Онтон хас да хонон баран икки оҕо өйөөн ити турар оскуолаҕа таһаарбыттара. Дьэ ол таһааран онно онно ити тустууну төрүттээбит Николай Николаевич Старскай үөрэппитэ маҥнайгы учууталым. Ону ол туохха онно физкультураны эҥин үөрэтэр быһыылаах. Онно бурдук собранияҕа итийбитигинэ саас өйдүүбүн. Оҕолору бу да түү дыыла олоттоон иһэр уонна бу да хаама сылдьан остуоруйа кэпсиир. Уруок устатын тухары. Чэ таал-таал эмээхсин туһунаа диэн. Уонна ол бары нэһиилэ сырыттахпыт дии. Ким да кими да мөхпөт, үчүгэй баатыйдьабыт, ону ол дьиэ үлэтэ эҥин диэн кэлиэ дуо, онон бүтээ. Дьэ, дьэ, ол первый кылааһы үчүгэйинэн бүтэрбиппин аны. Илии тутуһан ыыппытын наһаа үчүгэйдик баһаныыбын. Хата эрэ биллэр киһи үөрэппитин туохтуубун. Киэн тутта саныыр курдукпун. Атах балай барбыт ийэ. Уол төрөппүт аҕата суох буолбутун кэннэ, ийэтэ быстах кэмҥэ тахса сылдьыбыт киһитэ ити саханы имири эһэ сыспыт сут кэмигэр элбэх сүүс киһи дьылҕата дьылҕаланан кэм-кэрдии туманыгар суураллыбыт. Оттон аҕыста төрөөн, алта оҕотун сукка уонна ыарыыга былдьаппыт ийэтин олох туһугар охсуһар хорсун уонна мындыр санаата кинилэр аймахха бөҕө чөҥөчөк, төлкөлөөх төҥүргэс буолан ордон хаалыахтаах соҕотох уолун өлөр өлүү мүччүрүйбэт суолуттан быыһаабыт. Оннамы булбут. Били оччолорго сүүһү кыстата киллэрэллэр эбит. Ону кытта дьэ ол буолан киирэн көбөкөҥҥө онно ыалы кэрийэ сылдьан наар этэрбэс тигэр эбит. Мин курдук наар уһанар курдук. Инньэ гына сырыттаҕына биир оҕонньор, кулаах оҕонньор ылбыт. Эппит олох кыдьаас буоллар. Сотору өлөөрү сылдьар. Ону миэхэ чэйдэ туохтаан мин бырааттаахпын булчут игин аһынан дьадаьахпыт суоҕа миин көр эрэ диэбит, аһат диэбит. Ону сөбүлэспэт. Ону оҕобун киллэрэр буоллаххына диэбит. Ону ээх диэбит. Онтон дьэ муус турбут иҥэннэ киллэрбитэ кырдьык. 43 сыллаах сааскытыгар Чурапчылар көһөн киирбиттэрэ. Ити Илья Винокуров өссө босхо оҕолон ол киирэн бараннар дьонно аҕыйах баҕайы дьиэ прямо таах симэм испиттэрэ. Онно дьэ олорбуппут. Орон, олоппос орон, олоппос курдук дьэ. Биир орон биир ыал курдук. Онно ол оҕонньор эрэйдээх Ол сааскытыгар сэттэ ый буолан баран өлбүтэ. Оннук. Оттон ийэҥ оччоҕунан ол кини уолугар Ээ, ону ийэм буоллаҕына онно дайааркалыыр. Түөрт оҕолоох киһи армията кэлбит, Чурапчылыы онно көһөрбүттэр диэн сиитээ барбыт. Сиитээ барбыта икки хонон баран кэргэнэ өлөн хаалар. Олох өлөөрү сытар эбит. Онтон тура сотору аны саас дьэ манна Намҥа киллэрэллэр, Онно түөрт оҕолоох киирэр, түөрт кыра оҕолоох. Хаамай улахана уонта тахалаах. Дьэ ол киирэн аны киирбитигэннэ онно туох да учуот суох, учуоттааһын суох. Аны Сангаарга таас чоххо үлэ фронугар ыыталлар бу киһини. Ону буолла дьэ оҕолорум ханна кэлиэй? Былыр оҕолору кимиэхэ баҕарар биэрэллэр эбит. Эмээххин да буоллун, оҕонньор да буоллун, туох да буоллун, кимээх тиийдэ онтон көр харай диэн. Ону дьэ мин ийэбэр биэрбиттэр. Соҕотох уоллаах Үргүлүө көр уонна туох дояркалыыр ону таһынан оҕуруоттаахпыт. Ото туох уопсай оҕуруот баар. Онно уу кутабыт күн аайы. Онно дьэ биэс оҕо дьэ ыаҕайанан уу кутта кут. Ону дьэ сүрдээх сүрдээх. Ол буоларбытыгар ыаҕайалаахпыт аны. Инньэ гынан. Онтон күһүн кэллэ. Ону абарыйаламмыт атаҕым буду үттэтэ. Онно ыыппыттар. Күн кэлэн баран да, оо, оҕолорбун көрбүтүм доҕоор, ол бирэскэ курдук буола хаалбыттар диэн. Инньэ гынан дьэ онон дьэ мин ийэбин кэргэн ылам иһэр. Аны бу киһибит аны уус буолар, ити ити хатырык, маймаа дьиэлэрин барытын тутуһар, уопсайдары тутуһар. Иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына кыайыы буолла диэн. Дьэ үөрүү-көтүү, таһыы-соҥоһуу, куустуһуу дьэ маннык буолла. Дьэ оскуола мээнэ иргийэ олорор, барыбыт наһаа үчүгэй күн буолла, оһуохай да буолар, ырыа да буолар. Дьэ сыалай концерт. Үөрүү үчүгэйэ. Ол быыһыгар ытаһа олорооччулар эмиэ бааллар, били дьоннор өлөн хааллахтара дии. Музыкаҕа дьоҕурдааҕыҥ хайдаҕа арыллыбытай? Музыкаҕа дьоҕурдааҕыҥ? Ээ, музыка олох да дьоҕурум суох этэ. Хата концертка игин ыллыыр этим. Ону буоллаҕына үөрэнэ киирэрбэр Оҕолор да сэттиһи бүтэрмэн бары үөрэнэ киирдилэр. Ким онно, ким манна. Ону ким да тугу да кэпсээбит. Учуутал үөрэҕэ баар үһү диэн буолла. Дьонунча учуутал үөрэҕэ баар дии. Манна Туйака арыы биэрдилэр, хас да лэппиэскэ биэрдилэр. Дьону сүгэн баран киирдим. Ханныыр ыаллаахтар ол оҕолор ыаллара хоннум. Дьокуускайга. Дьокуускайга. Ону педучилище тиийбиппин номуон бүттэ диэн буолла. Оо, дьэ хайта буолабын дьэ, ону уолаттар бааллар. Ол уолаттар этилэр, манна музыкальнай училище диэн баар. Интэринээттээх өйдүүн, мин онтон аһылыгым бүтэ хаалла. Интэринээттээх өрөнөөрө. Дьэ ону бардыбыт. Барбыппыт буллаҕына ити Феврония Алексеевна Баишева баар эбит, ону биир нуучча киһитэ баар. Чэ тугу эрэ тоҥсуттара, тугу эрэ быдыкынар, ону ыллаттылар, мен хайыһары биир куплет ыллаам истим. Онтон дьэ бүттэ диэн буолла. Хасын кэлэн көрөөр диэн. Онон ыл-ыллан хаалбыппыт. Ылламмын да нууччалыы Бэйэҥ онно музыка эҥин улахан наадыйба интернетка наадыйа Интернетка наадыйабын. Мин онно хотя онну курдук. Дьэ то не киирэммин дьэ үөрэннэм ди. Онно дьэ ону дирижерскай диэни өссө билбэппин ээ. Дьэ туора хоровой дииллэр. Оо дьэ хорга туран ыллыыр баллаам диир. Онтон дьэ бары ары зарядка курдук курдук оҥоттороллор эҥин Онто кэлин биллим аны. Били былыр биһи ким да үөрэппэт, ким да ииппэт, маннык оннук диэн эппэт. Онон билбэппит. Оннук барда. Ээ, дьэ онон ол дирижер хоровик буола тахсыбыта. Нотаҕа үөрэниини төһө дөбөҥнүк ылынныҥ? Миэнэ ыарахан буолла дии. Аны туоха тыла-өһө барыта итальянскай. Онтон мэ нууччалыы билбэт киһи эгэ омуктуу билиэм диэн сүрдээх ыарахан. Оттон Григорьян буоллаҕына туохха ити уопсай тиэмэлэргэ барытыгар үөрэппитэ. Ону этэр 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 аны таах үтүктэбин эрэ быһыылаах. Оннук. Ото ол специалистпар буолла Ферония Алексеевна үөрэтэр. Оннук. Уонна туохха радио хоругар диэн ол бүтэһик сылбытыгар практикалаталлар. Оннук. Отой маннык кэнэ оннук нуотатын биэрэн биһэллэр. Улахан учууталлар үөрэппиттэр эбит дии. Ээ, оннук ол Сутенко диэн композитор, Бажов диэн композитор. Ону билиэн ырааттаҕа дии. Ити кинигэбэр буоллаҕына ити аккордары оҥортоотум кинигэбэр эмиэ ол гармониятын эмиэ умнам истэҕин. Билиэн алтын отто такаһылан ырааттыгар үөрэппитэ. Оттон кимнээҕи кытта үөрэммиккиний онно? Ээ, онно ити Федот Аргунов, Николай Бойлохов диэн туох да итини баһаам элбэхтэр этэ. Ити Мария Константинова диэн Мария тилэ ол ити элбэхтэр чэппилиэ олох быата өйбөр эмискэ киирэн кэлбэт. Буолла аны худуоһунньуктар эмиэ оннук, скульптордар эмиэ онно бааллар этэ. Бары бииргэ биир интернакка олоробут. Оччолорго ороммут барыта тапчаан диэн ааттанар. Балык туохтаамма хорон. Ол баар буола быһыыба. Хороор суһуох буола иккилии буола сытабыт эбит. Оннук этэ. Онно музыкальнай оскуола диэн суох этэ. Ол оскуолабыт таһыгар биир эрэ баар этэ. Ото Жирков тэрийбит. Онно буоллаҕына ити Захар Винокуров онно 44 сыллаахха кэлэ учууталлыы сылдьыбыт. Ол эрэ оскуола бу тыа сирэ ханна да суох. Ону маҥнайгы дьэ выпуска дьэ ол биһи итарыйдахпыт. Манна арыйан, ити туохха Бойлохов аатынан билигин. Ол арыйталаабыттар барыта арыйталаабыт дьон аатынан. Мин буолла Захар Винокуров манна соҕотох буолла, миэнэ хампаһыытар. Онон аппыты. Иван Афанасьевич түөһүгэр кэчигириир ситиһии бэлиэлэрин ортотугар туйгун десантник бэлиэтэ ала-чуо көстөр. Кини үөрэнэр кэмигэр армияҕа баран туйгуннук сулууспалаан кэлбитэ эмиэ олоҕун биир кэрэ бэлиэ кэрчигэ эбит. Училищетын бүтэриэҕиттэн кини күн бүгүҥҥэ диэри кэрэ туһугар сулууспалыыр, кэрэни туругурдар саллаат диэн этэр тоҕоостоох. Абыйга үлэлии сылдьыбытым, ол ырыа уруогун биэрбитим дружина. Онтон икки сылыгар буоллаҕына, кээн туохха табаһыттарга АКБ-га үлэлээтэ, агитационнай культура биригээдэ. Үһүө буоламмыт онно сылдьыбыппыт. Кыһыны быһа сылдьабыт, сайын сылдьабыт, үчүгэй баай этэ. Оо, дьонно, онно доруобай буола сылдьаа. Кэнникитигэр ыһыах тэрийдибит аны табаһыттарга. Онно аҕыйах буоллахпыт дии. Дьоно күрэхтэһии маска туох маамыкта бырагыыр эҥин онну маны барыта буолла. Оннук. Бастаан биһи это кэһии тугу дьонноро эмиэ кэһии бөҕөнү ыыталлар. Бастаан то били көрбөтөх дьон аһааннар утуйан хаалаллар. Дьэ биһиги үһүөн дьэ табаһыт буола хаалабыт. Оттон дьэ кэнники кэлэллэр оо сүүсчэкэ таба суох быһыылаах дэһэллэр уонна киирэ утуйан хаалаллар. Биир Уйбаан оҕонньордоох ураһалаахтар оттотугар уот оттоллор. Ону бурдук уһун дьэ бурдук эт хатараллар. Улахан маайасы уураллар, онтула кырыам хайа бурдук күүчэйэн хаалар. Кыбыс кытаанах. Ону обязательно котелоктаах буолаллар, оргуталлар. Ону ол дьэ дьон сиэптэрэ да хаала халаман бара хаалаллар. Уонна хонон баран кэлэллэр, хорсо тута кэлэллэр. Оннук. Инньэ син биир барытын булан кэлэллэр этэ. Дьэ ол ыһыахха буоллаҕына сүрдээх үчүгэй. Түүнү быһа аны сээдьэ буолла, мин дьэ ыстаҥалаа да ыстаҥалаа, эмээххиннээхпин кырдьаҕас сэттэ уоннаахтар. Хата түүнү быһа кини тыл этэ. Үчүгэй ба. Ээһэ дэлиэ, олох ылайбат. Оннук. Ону наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Ээ, дьэ уһуннук олорбута. Ол төһө да ыарахан олохтоох буоллар 102-тигэр өлбүтэ. Аҕам буоллаҕына 78-ҕар тиийбитэ, ол наһаа үлэһит киһи этэ. Ол үлэтэ дыркайдаах буолуо уонна үлэлээн баран уу дьэ сынньалаҥ көмүс уйам дии-дии итини ааттыыр этэ. Оҕом дьэ көмүс уйаны тутан биэрдин диэн. Кэллэ да сытар, олорор, арыгы иһэллэр, инииллэр. Оннук оччотооҕу оннук буоллаҕа. Только үлэни дьэ ирдииллэр. Ол үлэҕин хайаан да толороҕун. Сэрии да кэбиһэ, сэрии да кэнниттэн. Олоҕу уларыйарын хайдах көрсүбүккүнүй? Ону дьэ оччото эдэр буолла. Киһи эдэр буоллаҕына мээнэ-мээнэ тыллаһар. Ону ситэ өйдөөбөт. Бу билигин кэлэнгэ дьэ сааһырбар дьэ өйдүүбүн. Оо, ону сыыппыппын бары ыспыппын. Дьэ ити Николаев президент буолан баран холобур кини уларыппыт үһү дуо? Уларытахтара дьаадыраттаан. Ону биһи критикэлиибит билбэккэ сылдьар. Дьэ билиэн үчүгэй дииллэр. Билигин бу Николаевы эмиэ ити бөҕөлөр бу үөҕэллэр. Мин ити хайгыы сылдьабын ити киһини. Кэпсэтэрэ да үчүгэйэ, туруорсара да үчүгэй. Ото бу барыта тутулла турар. Наһаа үчүгэй. Урукку кэми төннөрү хатааһын диэн баар дии. Ол хатаныа дойон холобур Ээ, ити олох урукку кэм курдук эмискэ буолбат. Хаһан да хойут булуоҕа. Син биир буолар. Олоҕу диэн курдук эргийэ турар, көлүөһэ курдук. Манна кэлэ социализм буолуо, манна кэлэ капитализм буолуо, манна икки ардынан буолуо, туох эрэ буолуо, онтон эмиэ кэлиэ, ол да буола турар буолла. Потому что киһи баарын тухары оннук. Аны буоллаҕына киһи диэн өйдөөх. Өйдөөх буолла куһаҕан. Ото ити ытыы дэгинэн, кыыллара деген тото аһаан баран төһөлөөх таадьырҕа айыаха кыһаммат, көрө-көрө ытыйаҕа. Ото киһиэхэ туохтаатай? Мөлүйүөн, 100 мөлүйүөн, миллиард триллион, онтон аан дойду наада киниэхэ. Ол да баран иһэр. Ону дьэ, ону өйдүөххэ наада эбит, ону өйдүүр миэтэт диэн суох. Ону дьэ сүрдээх уустук охсуһуу эрэ эрэ ону көннөрөр. Ити билии балаһыанньаны уола мин туох да диир кыам суох, потому что билии балаһыанньаны сатаан өйдөөбөппүн. Саха буоллаҕына наһаа талааннаах. Өссө эрдэттэн сайдыбыта буоллар, вообще аат дойдуну баһылыахпытын сөп. Онтубут били сайдыбакка хааллахпыт дии. Дьэ билигин сайдыан сөп. Дьэгинэн уруһу олоҕун үлэ буоллаа дии. Билиги олоҕун буоллаҕына хаччы. Ото хаччы буоллаҕына кэмнэнэн син куруук баар буолуохтаах тугу эрэ атастаһар. Ол да барыта өйдөөхтүк барыахтаах этэ буоллаат. Ол да билигин өйдүү олоробут. Туох да куһаҕана суох. Книжкам диэн учуонай олох аҕыйах үс хас учуонай этэн тураллар ээ бу аан дойдуга. Киһи диэн барыта аатам. Ол буоллаҕына аатама арахсан хаалла өлөн хаалар, аатамы буоллаҕына салгыҥҥа сылдьар, хаан да сылдьар, үөһэ таххан иһэр, ыраатан иһэр, эйиин хаан аймаҕа харыстыы сылдьар, оннук курдук буолар. Онон бу итэҕэлэ киһи итэҕэйэр. Потому что түһээтэххинэ утуйан хааллын да дууһам баран ол дууһаны кытта уже кини кини кэпсэтэр. Атомы буоллаҕына атомтан хаамыс төгүл кыра буоллаҕа укука диэн урановый квантовый компьютер буолан хаалаҕын. Отон сибили бу да дьылы мөлүйүөннэн киһи ону көрбөккүн. Кинилэри ити онно көрдүбүт, манна көрдүбүт диэтэ хайакка таххаллар. Ото ити сөп, кырдьыгы суруйаллар. Көрүөхтэрин сөп. Инник баар буолуон сөп. Ол наһаа оннук итэҕэйэ сылдьар диэн эмиэ сатаммат. Ол гынан баран онно бэлэм буолуохтааххын. Дьэ көрөммүн алдьархай куоттум иҥинээти куттанным диэн буолуохтаах. Куоттаххына куот. Эн холобур көрүстэххинэн тугу эрэ бу манна хуоҕу орто дойдуга уратыны көрдөххүнэ хайдах буолуоҥ этэй? Это көрдөхпүтү көрөр буоллаа. Билигин би кыһыны урс эдэр эрдэхпинэ ичитэ дьиэҥ кэлэн ото оһоҕу күндүлүүгүн уонна ото мунна быстан ойдо сылдьабыт хонор сир наада диэн ордук саныыгын. Ону хоту сылдьан биир оҕонньор эппитэ ээ. Ээ бу ыарахан сиргэ дьон кэлэн бултаабат сиригэр сылдьаҕын. Ону эн туох тиэһэ диир. Корреспондент туохтуу ыйыппытыгар «Ха, ото санаабынан кэпсэтэ сырыттаҕым дии» диэ. Кырдьык оннук эбит. Онтон такылааттаан айдаара сылдьыбакка эрэ санааҕынан кэпсэтэр буоллаҕын. Ханаан Быһаарыыта дьиҥэ судургу. Ээ, быһаарыыта санааҕынан кэпсэтэ сылдьаа. Холобур ити ханнык баҕарар алаас, ханнык баҕарар сир бүтүннүү былыр-былыргаттан дьапталҕа дьон буоллаҕын бүтүннүү. Онон ити дьоннору кытта эмиэ эйэлээхтик сырыттаххына, ханаан сырыттаххына сылдьыаххын сөп. Ханнык да олоххо кэл, онно сөп түбэстэххинэ сатанар буоллаҕа. Холобур, ити былыр ити гражданскай сэрии саҕана дьэ бандьыыттарга көмөлөспөт, кыһылларга көмөлөспүт китайдаа бөҕө буолар. Ото аһаабакка олорууду үлэлиир буоллаҕа дии. Ким эрэ суруксуттуо, ким эрэ тугу үлэлиэ. Билигин да эмиэ оннук буолар. Сөбүлээбэтим диэн аһаабакка олоруон да. Үлэлиир буоллаҕа дии. Ол аата үлэлээн иһиэхтээх. Үлэлээн. Үлэ саамай кылаабынай, это туох көстөрүнэ. Барыта дьон үлэлээһиниттэн улахан сайдыы буолбута. Ол сайдыы туох сааһа түргэнник барбыта, сэбиэскэй хаана. Потому что дьон үлэлиир. Аны босхо үөрэнэллэр, босхо эмтэнэллэр диэн. Ити босхо буолбатах. Ити ийэлэрэ, аҕалара, дьоннор үлэлээннэр ону толуйан биэрэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин. Эйэни билигин наар босхо дииллэр. Босхо буолбатах. Ону билигин үлэ баара буоллар, ордук эмиэ толуйан иһиэ этэ. Сүөһү тутар этигит дуу? Ээ, сүөһү тута. Идэһэ сиибэт, сибиэһэй үүтү иһэбит, сүөгэйэ арыыта. Үчүгэй баайа. Хастыы үстүү тахха тиийэр дьиэбит. Ону ол мин оччолорго кыаллабын оттуубун, хотуурунан оттуубун. Дьоннор оттоон баран бараннар ити кытыыгын оттуубун да ээ оттоо-оттоо дииллэр. Хата ол кытыытыгар бэйэлэрэ оттообуттарыгар чугаһатар гына ылабын. Потому что кытыыга сытар. Ити хотуурунан оттоотоххуна хотуур ото бааһына кытыыта это ходуһа кытыыта саамай оттоох оҥхойдор аҥхайдар. Кэпсэтиибит быыһыгар Бубякиннар күһүҥҥүлүү хомуллубут тэлгэһэлэрин кэрийэн көрөн, кэргэнинээн Марта Харлампьевналыын бүгүҥҥү сүрүн дьарыктара буолар перепелкалары көрө гаражка киирэбит. Улаханы ииттэххинэ улахан буолар сыалай. Аны ол дьоннор ыһыылара-хаһыылара элбэх буолааччы. Сүгүн тутуппаттар. Ийэм бу балар кэм чуумпулар ити Аркадий хаҥасаллар. Ол туохтуулла куруук сымыыттыыллар. Бу ситтилэр даҕаны күнү күн ахсын сымыыттыыллар. Ол сымыыттаан баран биир сыл буолан баран тохтоон хаалаллар. Дьэ оччо бүттэ. Ол иһин ол иннинэ эмиэ кыра оҕолору мунньаҥҥа да атылаан лаҕар. Уонна миитээн. Бу сымыыты буоллаҕына Ити улахан куурусса сымыытыгар тэҥнэһэр битэмииннээх дииллэр. Дьону мин сөбүлэһэбит, мин сөбүлээ сиибин. Уол ити туоҕа уоһаҕа эҥинэ оннуга манныга барыта харахха эҥин үчүгэй дииллэр. Ээ бэйэтэ буоллаҕына ол туох минньигэс баҕайы буолааччы этэ. Оннук таһа курдук дьүдэйэн кырдьан аччаан барбаттар. Ону удуҥуота түһэн барабыз бэйэтин эмиэ сиэн биһэр буолла. Ресторан тутулла. Аа, туох үчүгэй бөҕө. Уонна бу маны дьэ бу намыһах кэнэҕ бу маны кэлэр кэнэҕин мундук бу кэлбитин кэннэ дьэ маны мундук мундук баран дьэ хаманан дьэ бу токутан биһэр. Уонна манан дьэ биһэҕин Бу манна түһэрэн бараммыт, бу сылыпааҥҥа кутан бараммыт дьэ, антан бөххө ыытан иһэ. Иван Афанасьевич бастакы кэргэниттэн икки кыыс оҕолоро ыаллар. Фармацевт идэлээх Марта Харлампьевна киниэхэ тэрилтэтин кытта хуорга ыллыы кэлбитигэр көрсөн, сүрэхтэринэн сөбүлэспиттэр. Тапсан, таптаһан, оҕо-уруу төрөтөн, сиэннэри бэрэлээн олорбуттара үйэ аҥара буолбут. Билигин дьиэбит иһигэр иккиэйэҕин күммүтүн бэйэбит хайдах таптыырбытынан аттаран, сатыырбытынан олохпутун киэргэтэн, санаа хоту сөбүлүүр идэбитинэн дьарыктанан, кимнээҕэр толору, кимнээҕэр ис хоһоонноох уонна көҥүл олоҕу сааһыран баран билэр дьоллоннубут дииллэр. 62 сааскар дьэ туох эмит маннык ыарыылары көрсөн ааспытыҥ буолуо дии. Бэйэҕин бу хайдах көрүнэҕин харанаҕын? Это былыр это туох ис тиибэ диэһин диэн ыалдьа сылдьыбытым. Онно ити сут саҕана. Ол буоллаҕына ото үтүөрэн хаалбыппын быһыылаах. Ол да кэнники улаханнык ыалдьыым диэн суох. Ити кыра-кыралар баалларын бэйэм көрүнэммин аһарынабын. Холобур ити атаҕым тобугум аһыйталаата диэбитим 85 бар. Оттон билигин төһө баҕарар маннык приседание оҥоруохпун сөп. Хаста оҥороҕун приседание? Это сороҕор таптыы түөрдэн чааҕа оҥоробун. Отуччата оҥороҕун. Тобуккун хайдах аһарбыккыный? А то ол ону наар туох диэххэ сөбүй? Массаж диэххэ сөп. Улахан массаж уонна даа тардыныы. Ону оҥордоххуна ону аһаран хайта эрэ ааһан хаалар. Аасса быһыылаах. Кэнники олох ыалдьан көрө илик. Ааҕан биэспиттэн. Ону ити атын да өттүлэрбин эмиэ били сааһырбытым бэлиэтигинэн онно дьохтоҕо түһүөм, манна хайа түһүөм диэммин эмиэ туохтугун оҥостобун. Туох ону билиэххэ наада. Аны билбэккэ эрэ дьоҥҥо мээнэ этэр эмиэ сатаммат. Холор этэллэр ээ дьэ бу маны буду букуйа-букуйа биир ыстакааны түһэрэммис. Сороххо үчүгэй буолуо, сорох тута өлүө. Киһи нуормата туһунан буолла, организма туһунан. Сайын тугу сиибит хатыҥ сэбидээн, хасыдытырын сиибит уонна хара хаптаҕас сэбирдэҕин, кыһыл хаптаҕас сэбирдэҕин уонна талах киэнэ уонна ньээм-ньээм ити туоха. Дьону барытын эмиэ туохтаабаккын күн көтүт күн көтүтэҕин, хороҕор сииги эмиэ бэйэҕин туруккун көрө сылдьаҕын, үөрэтэ сылдьаҕын наар. Киһи барыта бычахай буоллаа дии. Улахана бу сүр быарым буоллаа дии. Ону ханыы-ханыыбын ити оҥоробун кырдьык эрэ сымыйа эрэ, ону билигин да билбэппин мээнэ этэбин. Бэйэҕин бэйэҕэр бэйэҥ көмөлөһөҕүн да? Ээ бэйэбин бэйэм бэйэбин бэйэм үөрэтэ сылдьабын. Оттон көтүү туһалыыр буоллаа, то били сэргэхсийэ сылдьабын. Ол 100 сааспар дылы маннык сырыттахпына бэрт. Онно те кэнсиэр игин буолуо буоллаа. Инструмеҥҥар оонньуугун дии билигин? Ээ билигин ото бу бу туох бу мантыка бу бу манаар ордук этэ. Урут туох это хабылыгы иҥин хабылыктыы. Билигин буолла бу токуруйа диэ. Наар үлэлиир бу үлэлиир буоллаа дии. Кэргэҥҥинээн бүһэн сыл олорбуккут эбит дии? Ээ ити итиннэ мин да урут кэргэнтэн эһэдьиэппыт. Кылгас соҕус кэмҥэ. Онтон да оҕолордоохпут. Онтон дьэ билигин бииргэ олороммут ити оҕолонон ийэлээн сиэнинэн үчүгэй баайдык олоробут. Бу маннык уһуннук олорорго туох ордук баар буолуохтаах эбитий ыалга? Ыалга то холкутук олоруу наада. Холор бэйэ-бэйэҕин атырҕаһар таххына куһаан буоллаады. Төһө кыалларынан холкутук буола сатыйын. Туора олуона баар буолла ладно, хаҥарбакка хаалар. Саамай үчүгэй саҥарбакка хаалыы. Дьэ сөбүлээ, сөбүлээмэ, оҕунума саҥарбакка хаал. Бүттэ ааһан хаалыа буоллаат. Иэннэргитин хайдах ыйытаҕытый? Сахалыы дуу, туоҕунан бардылар? Ото биһи куруук сахалыы буола сатыыр буоллахпыт дии. Ону сиэдэрбит эмиэ ол бу түлпэнтэн арахпаттар холобур. Ити сүрдүк уустук быһыылаах, анаан программа наада быһыылаах. Музыкальнай оскуола үлэһиттэрэ оҕону кэрэҕэ сыһыаран, кэрэҕэ угуйан иитэр-үөрэтэр педагогтар. Иван Афанасьевич тылбытыгар суоһаабыт кутталы аҥардас саха киһитэ эһээ быһыытынан эрэ буолбакка, педагог быһыытынан көрөн, көр, тылы быыһыыр анал программа чэрчи оҥоһуллара уолдьаспытын ыйда дии. Кыра киһи уйулҕатын ордук өйдүүр, оҕону кытта оҕо буолан сылдьар сырдык куттаах киһи аныгы оҕо хаба тардан өйүгэр хатыах, төрүт дьарыктары кэрэхсиэх, үөрэн-көтөн ис хоһоонун хатылаан чуопчааран барыах оҕоҕо аналлаах айымньылара элбэхтэр. Дойдубун наһаа таптыыбын, атын сиргэ барбаппын, ынаҕым үүтүн саныыбын, атын үүтү испэппин, алааска ынах маҥырыыр, сыһыыга оҕус мөҥүрүүр, аттыбар ытым ньаҕыйар, сахалыы олох баһыйар. Аны дьэ билигин баарыан көрдөрбүт күөрчэхпит ытыктара, атын да мас оҥоһуктар үөскүүр сэһэннэрин сэҥээриэх. Күөчээн оҥорорго дьиҥинэн манна бу мээрэйдиигин иҥниин ону мин харахпынан көрөммүн оҥоробун. Ону бу синэн дьэ холобур урдуккинэн барабын дьэ бу туохтуубун. Уже бурдук илиибинэ быһыйдаах уустук эмиэ бу. Сорох мас наһаа кытаанах буолар, сорох мас буоллаҕына һымнаҕас буолар. Кытаанах буоллаҕына маны уһурдуккинэҕин уонна манна тобуккунан анньаҕын. Илии маны сылайан хаалар. Ол иһин бу туохтаах бу Сардаах диэн бу илиим бурдук кинээҥҥин. Аны буолла бу тобуккуна анньан биэрээҕин бу. Оччо эн илиин тутан эрэ биэрэр. Тобу буолла күүстээх. Быһаҕыҥ ким оҥоһуутай? Бу быһаҕым уолум оҥоһуута. Уолум эмиэ ити суоппардыыр даҕаны, трактористыыр даҕаны, дальнобойщиктыыр иҥниир этэ билигин тохтоон эрэр. Уонна сварщик. Ордук Бары да барыта баар эбит. Ээ, барыта. Бу быһаҕы оҥорор. Ээ, ону бу сытыы баҕайы, ону бу быһах буола хатарыыта. Мин былыр эмиэ оҥоро сылдьыбытым гынан баран, хатаан хатарбат буолан дьарыктамматаҕым. Иинэ бу, дьэ маны бурдук кэнэҕин. Вот, дьэ бу кэллэ. Бу кэлбитигэр аны маны убуду уун тору манна туталлаҕа. Бу уонна бу маны эмиэ хаһаҕын бу. Бу оттогутун буоллаҕына эмиэ хобурдук кэлэн бараҥҥын бурдук эмиэ бурдук манна бэлиэтиигин уонна бу быһаххынан маны мээрэйдиигин диэ. Баха тэҥ диэ оһу-хоһу булуоллаа дии. Үлэлии олорон бу Төһө эрдэ оттон үлэлээтим гынан баран син биир үлэн секретэ тахха турар. Аны бу хабылык оҥоробун. Ол турар ити. Оҕо киэнэ 20 устуука, улахан киһинэ 30 устуука, уонна ол туохтаах өссө хаамыскалаах. Маны буоллаҕына дьэ бурдук илиинэн оҥоробун бу. Маны билигин туохтуун дьэ бурдук кыһабын. Бу Ону бу тугун сороҕор туох гынан кэбиһэллэр, матыата мүлүккэй кырыылаах гыналлар. Ону бурдук быраҕан миэ билигин аны бурдук олорбот буоллаа дии. Ол бэтикитэ анныттан ылаллар бурдук. Ол анныта ылыыларыгар бу маннык кырыылаах буола иҥнэн хаалар. Ол иһин буоллаҕына мантыгытын кырыыта суох Будук. Мөлтүккэй кэнэҕин буну. Вот, бу бурдук. Бэйэҥ оонньуур этиҥ дуурут? Оҕо сылдьаҥҥын оонньуур этиҥ да? Оҕо сылдьан оонньоон бөҕө буоллаа дии. Манна бу тиигинэри устуруустуугун аны. Бу. Ону устуруускун араас арааһынай кэнэҕин. Бу өттүн кыра кэнэҕин, биир өттүн улахан кэнэҕин. Бу кырыылаах буолан хаалар. Син биир. Онно дьэ манна бу суохтаан биэрээм бу. Төкүнүтэн биэрээм. Печаһын угун буолла дьэ манна бу мэрэйдээхпин бу. Бу манна мээрэйдиигин. Онтон манна мээрэйдиигин. Күөрчэҕи тыгын төһөнү оҥорбутуҥ буолуой? Оо, ахсааны билиэх ол элбэх. Манна билигин ити Намга туолан эрэллэр быһыылаах, ылбах буолан эрэллэр. Билигин уонта таха тыһыынча киһи баар дииллэр. Өссө биллэр туох чинчилээх. Хас сыллахтан бу маннык күөрчэҕи тыгын оҥороҕунуй? Ити аҕам биристээккэ уон эритэ. Олох онтон олох өйдөөттөн бастаан чугаһаппат этэ, кыра этэ, 11-дээннэ. Ону ол мачаҕам, ону чугаһаппат. Эй, туга саайка быстыан иһин диэн. Онтон кэнники дьэ мин наһаа баҕарабын. Оҕолордоох этэ да букатын чугаһаабаттар, мин буолла букатын эккирэтэ сылдьабын. Онтон дьэ уһаннара киирэн барбыта. Уһаннарбытыгар дьэ оскуолаттан сүүрэ-сүүрэ кэлэбин уһанаары. Дьэ кэлэн ити олоппос оҥорор. Дьону хайаҕаһа оруобуна булуохтаах, аны да киирэрэ эмиэ оруобуна булуохтаах курдук. Ону силимнээн баран дьэмиһээн. Уонна да маһына суруус туохтуур тоһолаан иһэр. Уонна ыга туттара маһа да уже бэлэм. Ону атыылыыбыт. Онон ким эрэ дьэ кыра сүөһү иһээ, туора эт сыыһа, сиэмэ сыыһа биэрэр. Туох барыта уһанар этибит. Ыскаабыга тиийэ оҥорбуппут. Картопка сыарҕа диэн. Аны сыарҕа ыһыгаан бурдук маннык көнө маһылан баран хатыҥы аҕалан баран бурдук токурутаан өссө ыһыҥаах оҥорор. Онно таһырдьа станок оҥорбута. Ол онно уһанар этибит. Ону дьэ барытын оннук оҥорон баран аны хатарам иһэн, ол хатарымааны киллэрэн дьиэбитигэр оҥоробут. Ордук. Онтон дьэ киниэхэ олох эрэллээх туох уус буола хааллым аны. Инньэ дьэ оһох тутуутугар эмиэ сылдьан тэбис-тэҥ оһох тутабыт, тэбис-тэҥ дьиэ тутабыт, араас бытахай барытын уһанабыт. Ким эрэ дьиэ оҥорор буолла, ол араабатын оҥоробут, соннук этэ. Онон ити төһө даҕаны кыра буол, онтон тутулуга суох олох үөрэниэххэ эрэ наада, ылсыахха эрэ наада, сатыахха эрэ наада. Онтугар син биир хаһан эрэ кэлэн син биир наада буола түһэр. Иван Афанасьевич суруйарыгар умса түһэн олорбот курдук бэйэтэ мындырдаан оҥорбут анал тэриллээх эбит. Илииннэн суруйар киһиэхэ кырдьык да абыраллаах тэрил буолуо, суруйар идэҕэ сыстаҕас киһини Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун салайааччылара Егор Наймухов, Иван Мигалкин буоланнар Сойууска киирэригэр сүбэлээбиттэр эбит. Онтон ыла хонноҕо аһыллан, прозаҕа кэпсээннэри, пьесалары, фантастиканы, сыаҥкалары, поэзияҕа хоһооннору, балладалары, сонеттары, поэмалары, тылбаастары, оннооҕор сүгүрүйэр салайааччыта Илья Винокуров туһунан хоһоонунан арамааны суруйбут. Мин наар суруйаары кэнним даҕаны сыанаҕа дьон ыллыырын, дьон ааҕарын ону өйдүү биэрэбин. Ол иһин бурдук кэнним ити барытын бу билигин тарыйаата аата биир. Аны тус-туһунан хайысхалардаах буолар эбит. А уонна бары тус-туһунан. Аны бу таһын аайы биирдии күпүлүөтү хоһоону эбэбин. Олор манна маҥнайгы кинигэ бар киһи олоҕо бэрт кылгас, Харыстаһыах, өйдөһүөх, айыы сиригэр бэрт чаас элбээ биэрин дуоһуйуох диэн. Онтон бу манна 12 сыанка баар, пьеса биир баа, чабырҕах аҕыс, үгэ уон, хоһоон 42, оҕолорго хоһоон 43, чабырҕах алта детсад оҕолоругар. Үйэтин тухары бар дьонун кулууп сырдык уотугар тардан, кинилэр олохторун киэргэтэргэ дьулуспут идэтэ бу суругунан үлэтин эмиэ ийэҕэ тардан ыла турар эбит. Ол курдук айымньыларын үксүн кини «Кэл бэттэх кэнсиэртиэх» диэн бэйэтэ бэйэтигэр сиэрийэ оҥостон таһаартарар эбит. Онно төһө-хачча, туох киирбитин, сэбиэскэй кэминээҕи үлэ отчуотун курдук ааптар бэлиэтээн түмүк таһаарынан иһэр. Ааҕааччы маны кулууп үлэһитигэр көмө курдук көрөн ааһа барыан эмиэ сөп. Оннооҕор хоһооннорун сыанаҕа толорорго анаан оруолларга үллэртиир. Репертуара суох олорор кулууптар, норуот тыйаатырдара элбэхтэр ээ. Ол эрэн айымньылар жанр быһыытынан тус-туспа арахсан тахсаллара буоллар, холобур, лирика хоһоонноро ааҕааччыга тиийиитэ ордук буолуо эбит диэн биир бэйэм санаатым. Урут эдэр буоллаҕым дии. Онон дьэ тапталлаах хоһуйуу баар. Көрө түһээт диэн. Хара чаҕыл хараххын көрө түһээт хомуннум, намчы нарын тарбаххын өйбөр тиһэн эринним. Уурбут-туппут таһааҕын кыыска баарын дьэ биллим, көмүс долгу суһуоххун көрөн туран аҕынным. Хаҥас диэки көрбүккэр күлүк тута хомунна. Миин көрө түспүккэр туох баар кэрэ муһунна. Мичик гынан ылбыккар ырай көрөн ааста дуу, уҥа-хаҥас хоннохпор икки сүрэх тэптэ дуу. Түөспэр иэйии мөхсөрдүү, сүрэх быата лыҥкыныыр, хорсун санаам айбардыы, тапта тыла дьаҥкыныыр. Икки дьикти көстүүлэр сонно булса түстүлэр. Олох сырдык суолугар туллук курдук көттүлэр. Бу көрөн туран аҕынным, уҥа-хаҥас түөстэрбэр икки сүрэх тэптэ дуу диэн курдук метафоралаах этиилэр мээнэ хоһооннорго суохтар эбээт. Дьэ кулук тута кубулҕаттаах аҥын дииллэр дии. Дьэ ону мин ыламмын хабан ыламмын суруйдум. Кулун тутар кубулҕата. Тахсан буфет аанаттан килиэп ылан ууруннум, наһаа билэр буоламмын дорообо диэн доргуттум. Арай дьиэбэр барыыбар сааскы сонноох кыыс барда. Арай биирдэ көрүүбэр сырдык иэдэс мытыйда. Чычылыйбат көрүүгэ кыламаммын туруордум, биилээх кэтит самыыга харах уотун сылыттым. Иҥнэс кытан көрүүтэ иэмэх курдук эриллэр, туора дайбыр илиитэ кууһар курдук имиллэр. Дьиэбин ааһа барбыппын. Кыыһым дьиэтэ бу кэлбит. Эрийэм, эргийэммин көрбүтүм, бу быатаанам соһуйбут. Тиэрэ саҕала түспүппүн, оо, дьэ кыбыстыы бөҕө. Дьиэбэр сэмэ иһиттим, ханна баран кэлэҕин? Былыргылар барахсаттар сыыһыахтара баара дуо, кубулҕаттаах кулун тутар эмиэ муҥ-мах ыытыа дуо. Дьонтон бу оҕолорго суруйабын. Бу маҥнайгы кинигэм манна сиэним туохтаабыта, уруһуйдаабыта бу. Бэйэм үөрэнэ сылдьар сиэним, билигин да үөрэнэ сылдьар бу. Баар. Ити бу. Дьэ бу маны буоллаҕына Ээ, туо кийиитим буоллаҕына эмиэ редакциялаабыта. Мария Ильинична Бубякина диэн уолум кэргэнэ. Дьэ манна детсадтарга олох кыра оҕолорго чабырҕах 16 өс хоһоонунан кэпсэтии биир, куһаҕан куһаҕаны сэрэтэр өс хоһоонноро биир, хоһооннор ити элбэх куплеттээх, элбэх оҕо толорор. Хоһооннор төрдүһэттэ, биирдии куплеттаах кыра хоһооннор отучча, коллективнай ааҕыы аҕыс уонна өс хоһоонноро диэн. Кыайыы 75 сыла буолбутугар сытыы кылыс чабырҕах тылынан диэн. Наһаа чабырҕах курдук буолбат. Билигин чабырҕах уопсайынан да кыайа иликпин диэн. Былыргы чабырҕахтар буоллаҕына сүрдээх эриирдээх мускуурдаах бүтэригэр кэлэ түмтүүр. Кыптыый бута кыталы кыната харыйа төтө хапы тата хачаҕа маҕаас диэн барар буоллаат. Миэнэ буолла тылынан баран хаалар. Кулууп диэн баар. Дьэ, доҕоттоор, арай биирдэ кулууп-кулууп, онтон эмиэ кулууп. Үрдэх уол үҥкүү үөрүү үөгүлүү үрүмэччи. Кулууп аана хобулук тыаһа кыырай тэбии кыдьыгырыа, кыраман ыраах барыта чараас кыһыл ойуу сахыл ойуу сайсары. Кулууп куруһугар кутулла түстүлэр, Кирилэ кийиитэ бачыгырас Даайата хосо-холооһойо, хостоох Уйбаан хасса Хабырыыс, масчыттар, отчуттар уонна олорчу уруучукаттар. Кус быһый ат бөҕө кып-кылбаҥнас бөтөҕө, Күн уота түүрэй күөтэ күнүскү күлүү сааскы сана саас аана сааһыламмыт маҥнайгы куолас, иккис куолас, үһүс куолас, төрдүс куолас, бэһис куолас бэт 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 бэт. Онтон оһуохайдаан таххаллар. Илья Ильич Петухуров туһунан бу поэма роман суруйбутум. Маны онно манна көрөллөр. Онно манна ити бу суруллубутун кэннэ ити манна памятник турда, куоракка памятник турда, манна таххан эппиттэрэ. Халыҥ кинигэлэр бааллар кэннэ ону ким да аахпат диye. Бу чараас буолан сразу көрдүлэр уонна ис хоһооно манна бу роман буолан төрүөҕүттэн өлүөр дылы барыта баар. Манна мин аймаҕым буолбут оҕонньор баар. Ол тоҕуһун иккитигэр өлбүтэ. Ол эппитэ Дьэ, Ульяна куруук кэлэн баран эттэ: «Киһи биирдэ төрүүр, киһи биирдэ өлөр. Ону тоҕо куттаныахпыный, репрессияны куттаммаппын. Ол кини ол манна салалта этэ сатаабыт, 16 пууннаах бу сэрии буолун, сут буолун киһи аччыктыы оһохтоох диэн республика ыыппыт, ууга тааһы бырахпыт курдук. Онтон Сталиҥҥа быһа кэпсээппит. Сталин соһуйбут, соһуйбут. Онно киниэхэ, оо, сахалар олох акаары оҕус Мээнэ өссө туохха быгатаан холбуохха наада дии олорор эбит. Ону дьэ туохтаан эппитигэр манна бирибиэркэ ыытар, Эриэтин диэн киһинэн, СК киһитэ. Ол кыламмын ол киһитэ кылааттыыр, обкомнары Савминнар барыта устан иһэр. Бу киһи буоллаҕына саммин буолан хаалар. Ол кэлэн баран дьэ туох куобах сүүрэ бултаппат хаайыы. Ону көҥүллүүр тыа таҕысын бултуугун, өрүскэ киирдин балыктыыгын, сиэмэ чигэссиим барыта баар буолла. Холкуостар туохтарын өссө иэстэрин сотторор иҥниир. Уонна бу туох Америка бурдугун, аһын, үөлүн Саха сиригэр салаттарар. Ону дакылааттыырын кытта Иркутскай обороннай пуортаттан 100 сентинер, тыһыынча сентинер бурдугу манна тахсарар. Уонна бу олох сутаабыт оройуоннарынан. Ону мин өйдүүбүн, сиэбитим. Ону уолана ол туохтарга итии аһылык диэн оҥороллор. Ону хааһы иһитэллэр, чэй иһэрдэллэр. Ону били аччыктаабыт эрэйдээхтэр ону иһиэри дьэ үлэҕэ таххаллар этэ. Онон бу олох улуукан киһи. Поэмалаахпын. Манна дьэ бу саха олоҕун дьэ бу урукку сахалар диэн баар. Бу манна дьэ урукку сахалар дьиэлэрин иһигэр ол Өлөкөй олоппосторо, ороннорун ааттара, таҥаралара, туохтара барыта манна баар. Уонна аҕыйах тыл бу сүтэн эрэр тыл диэн ону эмиэ манна суруйбутум сэттэ уонча. Кырдьык тылы көрдөрөн туран эргэрдэр, сүтэрэр кэммит кэлэн турар. Саастаах дьоммут ону мөҕүттэрэ олорбокко, бары бу Иван Афанасьевич курдук хас биирдии тылы быыһыыр туһугар туох эрэ хамнаныыны оҥордоллор ханнык дии саныыгын. Эмиэ даҕаны билигин эргэ тылларбытын тилиннэрэн, киирии өйдөбүллэри бэлиэтиир солбук көрдүү сатыыбыт. Онон умнуллан эрэр тыл иккистээн олоҕун булан, тиллэн, саха саҥатыгар салгын курдук суолталанан хаалыан эмиэ сөп. Түһүлүк буоллаҕына манна бурдук ити бурдук хабанан сабар уонна илэ баран кэннин көхсүн хараҕын диэн. сабар кини оҥороллор эбит былыр. Ырыа диэн алҕаска санаабатах, интэринээттээҕин эрэһин музыка училищетыгар түбэһиэх киирэн хаалбыт сэрии кэннинээҕи ыччат киһи бу идэтинэн дойдута буолбут Намын сиригэр хаалларар суола кэнчээрилээн салҕанан бара турар. Бачча бэлиэ суолу-ииһи билигин оскуола кэмтэн такайыллан, эгэлгэ үрдүк үөрэҕи өр сылларга үөрэнэн бүтэрэр музыкант дьоммутуттан эрэйбит киһи диэх курдук. 58 сыллаахха бүтэрэн баран мин 59 сыллаахха Чурапчыга музыкальнайга үлэлээтим. Онтон буоллаҕына кулуупка миигин хуору аһаттараллар. Общественный мээнин курдук. Ол сылдьан бу ким диэн Алексей Бродников диэн атаһым буола түстэ, редакция үлэлиир. Дьэ тыл аҕалан биэрдэ. Дьэ манна уһуруй бу фестивальга киирэн ылыахтара этэ диэн буолла. Эн оннук бэлэмнээ диэн. Дьэ манна айхалланан үлэ диэн аҕалбыт. Ону бу үлэ туһунан, манна үлэ туһунан элбэхтэ. Ону маннык Аластан үрэхтэн тардыһан, аатырда биһиги ырыабыт, сылалы какалы хамсыһан, сир дойду хайыттан туойабыт. Хотугу тыалартан, холкуостаах ыаллартан, алмаастаах тайҕаттан сахабыт сириттэн күн сирин атынан, күнэйэ атынан айхаллаан үлэдэн алгыһы этиэҕиҥ. Итинник буолан барбыта. Яҕына тэрилтэ элбэх бары концерт дииллэр. Биирдии бэйэбитигэр үстүү тэрилтэни биэрэллэр. Оо, түүннэри сүүрэбит онно эдэр буоламмыт. Музыкальнай оскуолабын 5 сыллаах юбилейа буолла, арыйбыт оскуола. Онно буоллаҕына да бу тылын суруйдум. Ээ, аны, аны мелодията суруйуохха диэн буолла. Ону суруйан кэбистим, онно ыллаабыттара. Намырыанам, намырыанамҥа кэлэн, өрүкүөҕү дьүйдэҥ, айакыла ыалга киирэн, кырыымпатын тыаһаттан. Саҥа үйэ сайдыы кэмин уруһуйга көрөбүт, музыка кэрэ дорҕоонун эҥсиэлигэ истэбит. Музыка кэрэ дорҕоонун Эҥсиэлигэ истэбит, музыка кэрэ дорҕоонун. Эҥсиэлигэ истэбит. Итинник этэ. Бродниковым эмиэ туох туохтаабыта. Үрүмэччи диэн тыл суруйбут. Онно буоллаҕына ону билиҥҥээҥҥэ дылы кыра оҕолор дьэ үрүмэччи буола киирэн ону музыка оҥостоллор. Саба тутуһа кэннитэнээһэ сапсыынааһа көттөҕүнээһэ үрүмэчи кыыһытааһар өрүмэчи олкуотааһар ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла үрүмэчи кыыһытааһар үрүмэчи олкуотааһыр диэн. Ник. Дьэ бу Иван Коголевка наһаа майахтанабын. Кини буоллаҕына Бу тылы суруйбут, мин 57 сыллаахха ити Хатыҥ Арыыга өссө библиотекардаабытым армията кэлэн баран. Ол библиотекарьынан дьэ маны суруйдум. Ол суруйбуппун оскуола оҕолоро барыллаабыттар. Оччолорго оскуола оҕотугар комсомол иҥин туһунан аҕыйах быһыылаах. Билигин буоллаҕына онно-манна ыллаатахпына кырдьаҕастар ыллаһа олороллор. Хайаҕыттан биллиҥ? Ээ, ото биһи оскуолаалаабыппыт диэн буолар. Ол этэ би үөрүү бөҕө. Дьону маннык эбит. Оскуола курсаһанынан киэҥник аһаҥкын табаарыс үүнүрдэ диэбитий. Олохпор үөрүүнү үүнэрбэр көмөнү комсомол барытын биэрбитий. Үлэҕэ дьулурдаах, үөрэххэ дьаныардаах ыччаты ыйыта тур комсомол. Көмүстээх сырдыкка, күүс уоттаах ыллыкка бигэтик сырдаан ис комсомол. Бигэтик сырдаан ис комсомол. Итини Араадьыйа дьиэтигэр көрсөн Иван Гоголев миэхэ махтаммыта. Онну наһаа үчүгэйдик саныыбын. Тэтэрдик бу ырыаларым ититик баран иһэллэр бу буоллаҕына тахсыбыта. Онно манна сыыһаларын көннөрө сылдьан билигин да баар быһыылаах. Ону куйаар куоттатаары сылдьабын. Бу ырыалары ким эрэ ыллаан биэрэр, ону буола усталлар, ону нуотата таххан кэлэр. Байанаах киһи ону толоруон сөп. Оччоҕо наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бүтэһигэр буоллаҕына маннык тиэмэ этэ. Биир күпүлүөтү. Айар үлэ хапта да эйигиттэн арахпат. Олохтон сүтэн бардыҥ да, син биир дьонтон тэйиппэт. Дьэ кырдьык, айар үлэ хапта да эйигиттэн арахпат, олохтон сүтэн бардыҥ да, син биир дьонтон тэйиппэт диэн Иван Бубякин чөҥөчөк тылларын хатылыахпын баҕардым. Саха дьоно биирдэ баҕас дьэ биир айар киһибит ыра санаатын толорон, эппитин курдук 100 сааһыгар айар кэнсиэрин тус бэйэтэ салайан, кыттан ыытарын көрөр дьолго тиийиһибит дуу диэн мин тоҕо эрэ эрэнним. Ийэбиттэн соҕотох төҥүргэс буолан хаалбыт оҕо буоларбынан, Чөҥөчөк диэн ааты сылаастык ылынан сылдьабын диир, кэскиллээҕи кэпсиир, төлкөлөөҕү түөһэр, кырдьаҕаспын диэн даххаһыйбат, сырдыгынан сыдьаайар кэрэ киһи.